los niños de hasta 12 años en automóviles están obligados a viajar en asientos traseros de vehículos automotores con el sistema de sujeción y vacío reglamentario. Acá yo sé que hay gente, inclusive algún intendente, y creo que con buen sentido planteaba los otros días una cosa, ¿qué pasa con las pick-up? ¿Qué pasa con la gente que tiene pick-up en campaña y que la usa porque la precisan como vehículo doble propósito, ¿verdad? Para trasladarse y para llevar